Wadidaw, lihat teman-teman, banyak sekali kerucut warna-warni. Ada apa saja di dalam kerucut warna-warni ini ya teman-teman? Let's go, kita mulai ya teman-teman. Sekarang kita buka kerucut warna pink. Bim salabim, isinya apa? Wow, lihat teman-teman. Brum, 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 brum. Ada mobil damkar. Mobilnya bagus sekali ya teman-teman. Wah, yang ini juga bagus sekali ya teman-teman. Brum, brum, brum. Ini truk keren. Gokil. Wow. Yang ini truk tambang. Kita kumpulkan ya teman-teman ke atas truk. Kita lanjut ya teman-teman. Buka kerucut yang warna merah. Kira-kira isinya apa ya? Wow, lihat teman-teman. Ada mobil keren sekali ya. Brum, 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 brum. Ini mobil off-road. Gokil. Ini bis telolet. Mantul. Kita lanjut lagi ya teman-teman. Sekarang buka kerucut yang warna ungu. Wadidaw. Lihat teman-teman. Ada ekskavator. Bisa ngeruk tanah ya. Wih, hehe. Ada mobil kendaraan perang teman-teman. Ini tank. Wah, keren sekali ya. Ini kapal laut. Bagus sekali. Sekarang kerucut warna kuning. Kita buka ya teman-teman. Wow, lihat teman-teman. Brum, brum, brum. Ada loader pembersih salju. Wow, keren sekali.
Ini mobil polisi. Mantul. Wow, mobilnya warna oranye, teman-teman. Wah, bisa menjadi robot ya. Keren sekali ya, teman-teman. Wah, kira-kira ini mobil apa ya? Wow, ini mobil balap. Gokil. Sekarang kerucut warna biru ya. Kita buka ya. Wih, hehe. Lihat teman-teman. Ada truk silinder. Truknya keren sekali ya. Ini truk tangki. Kita kumpulkan ya ke atas truk. Mantul.